The hunt begins. Take me. Man. Last player standing. Take me. Fucking right side. Bro, they're coming from both right and left. What the fuck do you want me to do? Just spin bot on them. One enemy remaining. Nej! Okej, inte stoppa mig! Jag är ju för fan Varför gjorde du inte det tidigare, jävla nu?